Olulu sasazo ngqolwendaba kumagumbi ethu osasazo kuNdlunkulu we-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo eziphambili. It was first in my career to see a minister angry that police have done a good job. Umkomishinala wamapolisa uNjengele Fani Masemula uthi inyathelo lokubhangiswa kweqela elikhethekileyo lophando ngogebengo lwezopolitiko iPKTT lacaca emva kokubanjwa kwaVusumuzi Khet Matlala otyholwa ngokuba ungqondongqondo wolwaphulo-mthetho. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni liphanda izityholo zokuxhatshazwa ngokwesondo kwabafundi ngootishala kwisikolo samabanga phezulu iJS Kenjana eDutywa. Iqela lembalekilele elinembaleki eziyi-49 libuye nembasa enye kuphela kwi-World Athletics Championships eJapan ngalentsasa emva kwembalela yembasa eminyaka esibhozo. Molweni emakhaya nankuvimbe esinilungiselele wona ngokuhlwanje. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masemula uthi inyathelo likamphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu lokubhangisa iqela elikhethekileyo lophando ngogebengo lwezopolitiko iPKTT lacaca emva kokubanjwa kwaVusumuzi Khet Matlala otyholwa ngokuba ungqondongqondo wolwaphulo-mthetho. Masemula uqukumbela ubungqina bakhe kwikomishoni yophando ngolwaphulo-mthetho kumagunya olawulo nakwinkqubo yezobulungisa kweli. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke utyabeke umphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu njengenkokheli eyayifuna ukubona iPKTT itshabalele ngephanyazo kwaye uthi yacacaca ukuba ziyamcaphukisa iziqhamo ezalandela emva kobhangiso lwePKTT. It is quite strange it was first in my career to see a minister angry that police have done a good job, because here police have arrested somebody that is linked to the killing of a councillor, and he was angry and that they took over this docket. Umkomishinala ukwatyhole uMchunu ngelithi wanika isizathu sobhangiso esathi ugebengo olusekelezelwe kwezopolitiko lwagqityelwa phambi ko-1994 wayichaza imbubhiso eyenzeka KwaZulu-Natal njengogebengo nje. As one was trying to manage this process, looking for the real reason that never came for why is the team disbanded. And eventually, after the arrest of Matlala on the 14th of May 2025, it became clear as to what was the objective for the disbandment. Ukwathi wahlebela mgama wanqumamisa usekela umkomishinala kuzwelonke uNjengele Shadrack Sibiya ophambili kwizityholo eziphandwayo kwikomishoni kaMadlanga. uNjengele uthi sukela ukuchongwa kwakhe njengomkomishinala uSibiya wayefuna ukufaka impumulo konke amadokethi ophando kwaye iPKTT eyifunela phansi kwakhe. uNjengele Masemula kukumbele ubungqina bakhe ngelithi ukuba wayisazi ngcono wayikukhabe ngawo omane kubhangiswa kwePKTT esoleka ngelithi isivumelwano sikaMatlala esatyabula izigidi SAPS sabhangiswa izaqhuba kwakho ngolwesine ikomishoni. Owayesakuba ngumanenjala kumasipala wasemzimkhulu uZweliphansi Sikhosana ojongene netyala lokubulala owayesakuba ngunobhala we-ANC Youth League uSindiso Magaqa uyalelwe ibhele kwinkundla kaMantyi yasemzimkhulu. uSikhosana wabanjwa kwakhona malunga nelityala ngoJulayi kungoku nje ujongene nezityholo zokubulala iyelenqe lokubulala ukuba nompungu ekho mthethweni kwakunye nokusengela phantsi ingalo yomthetho. Beziqinisiwe ezokuphepha ngesikhathi kufika uZweliphansi Sikhosana enkantolo. uSikhosana uphinde waboshwa uphiko lwamaphoyisa oluphenya izigameko zokubulawa kosopolitiki nguNtulikazi. NgoMarch wango-2019 uke waboshwa ngaleli cala kepha abuye ahoxiswa amacala akhe ngenxa yokwentuleka kobufakazi. Ngesikhathi efaka isicelo sebail, inkantolo itshelwe ukuthi uSikhosana kungenzeka ukuthi kube nguyena kuphela manje ungqondongqondo osele ekubulaweni kukaMagaqa owabe yikhansela lasemzimkhulu. Umbulali kaMagaqa uSibusiso Ncengwa nguyena owabalula ukuthinteka kukaSikhosana kulesenzo sokubulala. uNcengwa ugwetshwe inkantolo iphakeme eMgungundlovu ngemuva kokulivuma leli cala. Umndeni kaMagaqa uthi uyasemukela lesinqumo senkantolo. Likhulu kakhulu ithemba njengoba lesaqala nje icala liqulwe ithemba lokuthi ke
nathi sizatsho sibe nazo impendulo, sithole impendulo kumibuzo besizobuzwa yena uba obani ababulala uSindiso bembulalelani. I-National Prosecuting Authority ithi igculisekile ngalesinqumo senkantolo. The matter is moving quite speedily. The accused was indicted here today at Mzimkhulu and will now appear in the Pietermaritzburg High Court alongside the other two accused in this matter. uSikhosana uzokuvela enkantolo ephakeme yaseMgungundlovu okokuqala mhla ziyisithupha ku-Oktoba. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseMzimkhulu. Isigwebo ngomba welifa longasekhoyo besakuba ngusekela mongameli David Mabuza sisankonyiwe inkundla ephakamileyo eMpumalanga. Intombi kaMabuza eneminyaka engama-24 uTamara Silinda ufake isicelo esingxamisekileyo sokuchasa inkampani yotyalo mali ekubeni ibhatala ingxowa-mali yomyinge ka-100% kumhlolokazi kaMabuza uNonhlanhla Mnisi. Umnqantsa wokungaboni ngasonye ngokwezomthetho ngokuphathelene ne-44 million rand yomvuzo omhlala phansi owayesakuba ngusekela mongameli uDavid Mabuza ongasadli mazimba. Intombi kaMabuza uTamara Silinda utshotsha enhlangelithi ngunotshe ukuba le mali ibhatalwe kumhlolokazi kaMabuza uNonhlanhla Mnisi. Kambe ke ukwafuna inkundla iyalele uMnisi ukuba ambhatale inkxaso mali yethutyana logama kulindeleke ukuqukunjelwa kwalomba. Dependents have got to be considered. In other words, there must be an investigation by the fund. There must be an investigation by the fund to look at who are the dependents. Due to a large discrepancy between the schedule that was also annexed to the papers, I cannot make a decision at this moment. Kananjalo uSilinda ukwafake isicelo sokuba inkundla iyalele uMnisi ukuba anikeze imvume yokufikelela kumzi wekhaya oseBarberton kwabo baxhomekeke kuMabuza nalapho ebengcwatyelwe khona. Kunjalo nje nabanye abantwana bakaMabuza basengela thungeni linye nesi sicelo sikaSilinda. We are in support of our little sister, because all the things she's requesting is what we wanted. Naye ke udade kaMabuza umncinci ubengecala labantwana nabo bakufunayo. She did well because as a family, I think we were like relaxed. Then Tamara did well. He woke us up that if you guys don't act, we're going to lose everything as the kids. So now we're here, like I said, we're here for the kids, support, we are behind Tamara and the other siblings. Ukanti ke lomba uhlehliselwe umhla wesibini weveki ezayo. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni liphanda izityholo zokuxhatshazwa ngokwesondo kwabafundi kootitshala kwisikolo samabanga phezulu iJS Kenjane Edutywa. Okukulandela isankxo esitheni kumakhasi ezonxibelelwano ngootitshala abamithisa abafundi. Kwesi siganeko kude kwakhankanywa namagama ootitshala ababini. Dinetomi, who was also impregnated by the alleged perpetrators ongutishala kwalapha kwesisikolo. Lo ngomnye owayesakufunda eJS Kenjana phantse iminyaka 10 igqithile wemkayo kwesisikolo kodwa akukabikho kwatshintsho. Le nto ibisenzeka for iminyaka and it's still happening. Ku-edisha nje usadu kunye ne-department uyayazi into eyenzekayo apha, so sifuna ke ngoku nabo baze bazo-accounta sibabuze bakutheni le nto beyinyathela bethule, whereas abantwana their rights have been violated. Ibhodi elawula isikolo ivutha amalangatye ngumsindo nakukudana bafuna isebe lithathe inyathelo ngakootitshala ababandakanyekayo. Yile nto siyirhalela kakhulu into yobana i-department xa kubonakala into yobana ootishala aba ngabo kanti abavulela ibholo baqinisekise into yobana i-department iyabathatha abatishala ibanika okanye babeka kwindawo ebafaneleyo. Ayiko kokuqala isikolo saseDutywa sintyumpa-ntyumpeka kwizityholo ezinento yokwenza nesondo. Ngo-2023 isikolo sasebonkolo sasisematheni ngezityholo zootitshala abalala nabafundi ze babamithise. Kwade kwanqunyanyiswa ootitshala ababini logama kusaphandwa. Iphiko lolutsha lwe-ANC kummandla wasemathole lisigxekile sisenzo sokuxhatshazwa ngokwesondo kwabafundi ngootitshala. Isoloko isisikhalo kuthi into edibene ne-GBV. So size apha nozocela nozongqongqozisa ukuba i-Department of Education isebenzisana no-SAPS bakhawuleze sebenze investigation. Isebe lemfundo lithi linolwazi ngezi zityholo kwesi sikolo.
Lomba wasesikhenjana siwuphethe kangiba nje kunye nawo amagosa ethu aphaya aqhuba uphando akhona amapolisa besihleli kunye nawo athela kunye nabantwana. Kwiveki ephelileyo abafundi base-St John's eMthatha bagqushalaze ezitalatweni bekwakhalazela kwalento inye kuvakala ukuba kunqunyanyiswe ootitshala abasixhenxe ngenxa yezo zityholo. Kwiindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude edutywa. Sinamkele kwakhona kwindaba zeli jelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofa usubscribe. Sibongoza ukuba wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. Umkomishinala wamapolisa kuzwelonke uNjengele Fani Masemula uthi inyathelo likamphathiswa wamapolisa uSenzo Mchunu lokubhangisa iqela elikhethekileyo lophando ngogebengo lwezopolitiko iPKTT lacaca emva kokubanjwa kaVusumuzi Khet Matlala otyholwa ngokuba ngqondo-ngqondo olwaphulo mthetho. Masemula uqukumbela ubungqina bakhe kwikomishoni yophando ngolwaphulo mthetho kumagunya olawulo nakwinkqubo yezobulungisa kweli. Zithe xibilili zibilini kusekela mongameli wePatriotic Alliance uKenny Kunene okukuze emva kokuba lo mbutho umfumanise ngenatyala ngakwizityholo zokusebenzisana nemigulukudu. Lo mbutho wayewavula uphando ngakukunene emva kokuba kwavela ukuba wayekwindlu esesenteni kaKatiso KT Molefe ngenyanga kaJulayi ngethuba amapolisa eqoqe elikhaya ngenjongo yokumnqakula. Molefe utyholwa ngokupheka iyelenqe lokubulala imvumo oPasifoka nodume ngelika DJ Sambadi kuquka nabakhuseli bakhe ababini. Uza kubuyela kwiinkqubo zombutho wePatriotic Alliance uKenny Kunene emva kokuba umongameli weli qela uGayton Mackenzie ebhengeza ukuba igama lakhe lisuliwe kwizityholo ebebekwa zona. I've never doubted in the vision of Kenny Kunene, never. And members of the Patriotic Alliance has never doubted. So all political parties, we have given you now the benchmark. When your member gets accused of something, you know what to do. Lo mbutho wayiwavula uphando emva kokuba lo kaKunene efumaneke kwindlu kaMolife ngethuba kuqhutywa uqoqo ngabakwantsasana kwiinyanga ezimbini ezidlulileyo. Kenny Kunene will be investigated, and I'm going to tell you who's going to investigate him. Lawyers of good character. And while he's being investigated, I'm going to remove him from being a MMC. Emva koku wayiwabeka phantsi kwisikhundla sokuba nguceba kuquka ukuba ngumphathiswa wezothutho kumasipala waseRhawutini lo kaKunene esithi akanatyala. I didn't go there for anything wrong. And as I'm saying, the police were there. And the police asked pertinent questions to connect me to him. The first one was, do you have his number on your phone? I said, I don't have it. Umbutho iPatriotic Alliance uthi uthathe isigqibo sokuvula oluphando ngenjongo yokungafihlisi kwanto kuluntu lweli. Other parties investigate themselves. We said we're not going to do this. We removed Kenny Kunene as the councillor. We also removed him as the MMC. And we removed him from all political activity. And we went to look for a law firm that is big, ethical, has a good name, and most importantly, that has never done business with us. Lo mbutho ukwathi ulindele ukuba lo kaKunene abuyele kwisikhundla sakhe kule veki izayo. UMzantsi Afrika uneyona nkqubo yonyango lwe-HIV inkulu ehlabathini ngabantu abekwizigidi ezintandathu abafumana unyango. Nangona kunjalo baninzi abantu abangasawathathiyo amachiza kumaziko empilo. Izigulane zesifo sephepha nezentsholongwane kagawulayo azifikeleli kumaziko onyango isithuba senyanga. Urhulumente uphehlelela iphulo i-Close the Gap kulo lonke eli ukukhuthaza abantu bafikelele kwezempilo kuphehlelelwe liphulo eKhayelitsha eKapa. Ijantliziyo eliphile nentsholongwane etshayelela ugawulayo iminyaka engaphezulu kuma-20 ufanele gwashu likhuthaza abantu bazazi ubume babo ze baqale unyango. Uthi uhlobo abantu abenza ngalo alisafani nakuqala. Attitude is changed in a way that there are many people now that understand and know better than our days of 2004 when I was diagnosed. So there is a lot that's changed. There is a lot of the open eye. Urhulumente kazolonke usungule amaziko okwaba amachiza kuwo onke amaphondo eli kwinyanga epheleyo ngenjongo zokuba wonke ubani afikelele kunyango.
when you are adherent and viral suppressed, you are able to get an easy way to access your medication. It can be through adherence labs, it can be through facility pickup points where you don't need to queue, or it can be through the extended pickup points. Uhulumeni waseNtshona Koloni uthi ngabantu abangaphezulu kwa-110,000 abaphila ne-HIV abangafikelelanga kwinkonzo yonyango kule minyaka mibini idluleyo, nto leyo ibonakala isenzeka nakwizigulane zesifo sephepha. With HIV, you can live a long, healthy, productive life. You can be a productive member of society. You can be with your family. It is not the disease that it was perhaps 20 years ago when there was such a lot of stigma around both HIV and TB. Maninzi amaphulo akumila kunje aza kusondezwa kuluntu lwaseNtshona Koloni. Abafundi abangevayo ngendlebe besikolo sabangevayo nabangaboniyo eFata eMpuma Koloni bangene kuqhankqalazo olunodushe ngentsasa yanamhlanje. Aba bafundi banyanzelisa ukuba isebe lezemfundo laseMpuma Koloni liqeshe otitshala nabaguquli abaqeqeshekileyo. Bakwamemelela ukuba kususwe inqununu yesisikolo nosekela wakhe ezikhundleni zolawulo. Abafundi abaphila nokukhubazeka bevutha ngomsindo baqhube uqhankqalazo bavala isango lesikolo bantumeka ngomlilo izitulo amatayara kunye nemithi bethintela ukuba ungabikho umuntu ungenayo apha bakhalazela impatho ekumbi abatyhola ngokuba bayifumana kubalawuli besisikolo banyanzelisa ititshala ezikwaziyo ukuthetha i-sign language kunye neetoliki ukuba kuqeshwe zona kwesi sikolo bathi bafuna nezifundo ezokuphuhlisa izakhono zabo kunye nezokhenketho. Problem ayiqalanga ngoku into ebangela bangafanayo ngosisakhe kudala sithetha nayo principal sifuna umceba makhe sichorishe siyalanjiswa futhi apha esikolweni asifumani nezikills zokuba ngabana sifumane nezikills education yethu ayidevelophi tu kunendaweni enye. Umba wetitshala eziqondayo olulwimi kunye neetoliki ngumba otshisa ibunzi. And ititshala eziqashwayo apha asizonwabanga ngazi because sign language asiyazi. Abazali bebedadethekile ngokubona imeko bathi le meko iyaxhalabisa. Ndinaloyiko oluthile ngoba kaloku baqhubeka kathi ngaphakathi sisahleli kapha egeyithini sisalindile. Isebe lezemfundo eMpuma Koloni licela abazali ukuba bathathe abantwana babo lokama kusalungiswa imeko engentlanga kwaphela kwesi sikolo. We have dispatched officials to go and assess what is happening. Upon arriving, they realized that the kids that are at the school are very violent. As such, we have released the kids after agreeing with the SGP that they must come back with their parents so that we are able therefore to talk to them and resolve the issues. Abasebenzi nabo basibona bengakhuselekanga nanjengoko ngonyaka 2015 kwaphula ngokungenalusini isekela nqununu ukanti namhlanje omnye umfundisintsapho usinde ngokucela kwabanentsente ngelixa umfundi besinge ngqo esiqwini ephethe imela. Imeko izolile kwangoku nanjengoko amapolisa yakhele umkhanyo le imeko. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha. Alahlangathemba iqela lembaleki loMzantsi Afrika nakubeni libuye nembasa enye kuphela kwingxikela ye-World Athletics Championships eJapan. Eli qela ligaleleke kwisikhulo senqwelomoya OR Tambo International ngalentsasa. Basubathi bakuleli labe baye kumcuzelwano i-World Athletics Championships eJapan bathelekile ke kuleli lamuhla ekuseni esikhumulweni setindiza i-OR Tambo eKempton Park. Umsubathi wakuleli losihlabani ku-400 meters kumhlaba wonke jikelele Wade van Niekerk ushela likhohliwe ke ngesikhathi akhuluma ngekuthi yini imbangela yekuthi tingabi khona timendlela letinyenti letitfolwa licembu lakuleli. You can't expect guys to enter the country coming back with gold medals. So obviously we all know we've seen it with the rugby, we've seen it with the cricket. If you want high quality, we're going to have to invest high quality. So let's spoil the guys, let's get behind the guys so that we can start getting performances. Zakithi nene lobe aphethela uthi ekugcineni kumjaho we-4x400 meters lekungilo licembu lelibuye nemendlela yelithusi ubeke yena wathi Ngizizwe ngijabule kakhulu ngendlela esigijima ngakhona eziqembu le 4x4 besazi vele ukuthi umsebenzi osibhekene nawo
wona uzobunzima and ngijabule kakhulu ukuthi sikwazile ukuthi sibuye nayo le ndondo lena ye-bronze medal. Linanobeke licembula kuleli libuye nemendlela yinye nje kuphela kepha lithi lifunze lukhulu kulase Japan. Mine ngingumduduzi Ndlovu, let tindzaba te-SABC O.R. Tambo International Airport, Kempton Park. Kalondlela suqonqothela uvimba wangokuhlwanje senikhumbuza zangomso siza noxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Mawahlangana noMaphilip Milanga basemva vumani njengnonkanyezi nirhavulise qikelelo lwemozulu yangokuhlanje xa sijonga imvula nomoya ngokuhla kuyaphawuleka mbukela into yokubana noko lithe rholele ngamafu kwindawo kaloku eziphako Appleton kanti ke kube zimvula ezingephi ezingathi sizilindele kwindawo ezikumazantsi zikhatsho ke mbukeli yingqele eqhaqhazelisa amazinyo pha kwindawo ezigudlunxweme koGqeberha kananjalo ke mbukeli ngamathuba mahle kakhulu emvula esingathi siwalendele kaloku mbukeleli pha kwindawo ezikoThekwini xa sawuthi sijonge ke mbukeli imvula nomoya ngomso kuyaphawuleka ke mbukeli into yokubana noko ziyaqhubeka ezavula ke mbukeli ngaye u80% pha kwindawo ezikoGauteng komazweni kananjalo napha koPitoli mbukeli kanti ke uSouth African Weather Service khuphe isilumkiso ngokuhlwa soba kaloku singalindela indudumo ezingamandla pha kwindawo ezikoBloemfontein napha kaloku mbukeli kwindawo eziseThekwini xa sivuka ngomso kuyaphawuleka into yokubana ziyaqhubeka ezandundumo ezingamandla ke mbukeli ziwelela pha kwindawo ezikumazantsi koPitoli nakumantla kwintaba ezixananazileyo kokuphumleni nemvula ke mbukeli engamandla ilindelekile pha kwindawo ezikumantla koThekwini amaqondo ke okutshisa aphantsi ngokuhlwa pha kwindawo ezikumusina ngu20 degrees ePhalaborwa ibe ngu18 pha koRichards Bay ibe ngu16 eThekwini ibe ngu14 eSajonis pha koSnuka ibe nguye u12 pha ke mbukeli kwabhaca kwaMount Frere koQumbu koTsolo ibe ngu7 degrees koManili yabanda ngu4 Nxoba ibe ngu6 eGauteng ifike mbukeli ngu5 kanti ke xa sawungena pha Sutherland libanda kakhulu ke mbukeli ngaye u-1 eWorcester ibe ngu7 eMangalisweni ibe nguye u11 degrees ngomso ke thande ukhila kwindawo ezininzi Phalaborwa ilishumi ke mbukeli amashumi amathathu kanti ke pha koGR ibe nguye u19 degrees ndishathe ndithi maziqhumi ngqawe emaxhekweni Xhosi.